Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Integrity Window Installation yog peb Hmoob ib lub lag luam vov tsev, xov tsev thiab hloov qhov rais nyob rau hauv lub lav Minnesota thiab ob lub nroog nyob rau hauv Wisconsin xws li Eau Claire thiab Menomonie. Yog koj lub tsev cov qhov rooj qhov rais tej qub qub dim dim pa thiab nqi hij nqi fais fab kim kim lawm, peb muaj li 4000 dollar los pab hloov cov qhov rais rau koj. Thaum hloov tag lawm koj mam mam ua hli them los tau. Peb hloov koj cov qhov rooj qhov rais tag lawm koj yuav pom hais tias koj tus nqi fais fab, nqi hij, nqi gas ntawd yuav pheej yig ntawm qhov ntau. Muaj dab tsi koj hu xov tooj tau rau peb, peb tus xov tooj yog 651-431-8516. Ua tsaug na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoos, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account, chaw nyob, beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav, ob tug, peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube. Kuv cia siab hais tias nej ib txhia pom President Trump qhov nws los mus tham tau 27 nas this piav txog nws thiab peb sawv daws nyob rau tim Washington DC. Kuv mloog li me ntsis lawm kuv tsuas hnov thaum nws los tham txog qhov hais tias kev xaiv tsa tom ntej no mas niam muaj neeg khib lav li ub li no taw tes rau tim Suav, peb tej data tej no mas Suav muab nyiag tas lawm no, nws hais li ntawd na. Ces tsis tas li ntawd los nws taw tes rau hauv California tias peb qhov nyuag uas peb muab rau mailman nqa ntawv ntawd mas Trump yeej tsis txaus siab li, cov uas nqa tau mas mailman tsuas nqa tau tus neeg nws yuav mus vacation, tus neeg nws muaj mob lawm, los yog tus neeg uas nws muaj sib tham hnub uas pov npav na nws mus pov tsis tau npav xwb no. Ces yog li ntawd peb sawv daws yuav tau muaj reason peb thiaj li yuav pov tau thiab mailman thiaj nqa tau peb daim ntawv xa ntawv na, ok. Es kuv tham me ntsis ntawd rau nej. Ua kuv los piav me ntsis txog cov tawm nyob rau hauv xov xwm ua ntej ntawm President Trump tham tag no no ces kuj piav me ntsis txog rau qhov hais tias lawv sau hais tias President Trump yog no mas nws yeej expect to make a conspiracy focus on peb qhov national election tag los no, uas Trump kuj yeej piav txog qhov yog vim li cas Trump yeej Trump swb ntawd na nej yeej paub hais tias cov ntawd ces Trump yeej piav number ib mas tej zaum Trump yeej piav txog qhov uas hais tias kev xaiv tsa nyob rau hauv Amelikas no Trump los yeej yuav nrog peb cov nom tswv tshwj xeeb cov Secretary of State nyob rau cov lav sib tham. Dhau ntawd Trump lawv yuav muaj xuaj phua phas txog cov lawv hu ua voting machine, yog cov cav es suav peb cov kha nees xiam na. Ces yog li ntawd kuv tham me ntsis no rau nej, cov no los lawv yeej xub muab sau li no tawm rau hauv xov xwm ces kuv thiaj los nyeem li no rau nej thiab. Mas lawv kuj yeej sau ntxiv hais tias President Trump is likely to revisit, you know, the 2020 election uas yog President Trump liam hais tias nws yeej tab sis Joe Biden ho los ua president ntawd. Ces qhov ntawd kuj yeej muaj tej yam tawm raws li koj thiab kuv peb hnov ntawd thiab. Tab sis mas kawg lawv twb txiav txim rau Joe Biden yeej es Trump twb yog tus swb, Trump twb mus nyob tab sis Trump kuj tsis tso tseg, Trump kuj rov qab los twv zaum no Trump kuj yeej rov qab mus ua peb tug president. Ces congratulations xwb na kuv hais rau nej na, ok. Es kuv tham me ntsis ntawd txog ntawm peb tus president no rau peb sawv daws li no. Number ob no piav me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Suav raws li ntawm New York Times sau na. Mas nyob rau tim New York Times tsab neej xwm phim no mas kuv twb nyeem lub vas thiv tas no los lawm thiab tab sis New York Times muab sau ces kuv coj piav rau peb thiab. Mas lawv sau li no nyob hauv New York Times no mas lawv sau tias global opinion shift toward China no na, or favoring China over the US no na. Ces qhov no yog by the latest US poll na. Ces lawv muaj cov pollster cov no yog txhais mas txhais hais tias tam sim no raws li uas cov pollster cov neeg nug neeg na, mas lawv hais tias niaj hnub no global opinion no yog cov tswv yim nyob rau neeg thoob ntiaj teb no, mas lawv sawv daws tig xub ntiag hloov mus qhuas Suav, mus tuaj Suav tog, mus tsa Suav tw ntxiab ua Suav li lawm no lauj, uas yog lawv tsis ua Amelikas tog thiab tsis tuaj Amelikas tog, tsis qhuas Amelikas lawm no na. Mas nej paub tias txij thaum ua tsov rog nrog rau xoom kham Amelikas Iran no, lawv muaj ze 50 tawm lub teb chaws lawv tsis kam siv nyiaj dollar los them lawv tej nuj nqis, lawv mus siv nyiaj Suav lawm na. Ces npaj no Suav lawv los kuj muag peb cov nyiaj uas nyob rau hauv security ntawd tawm txog li 7,000 rau 8,000 lab dollar thiab, es peb cov nyiaj dollar ces txhais tias yeej ib nyuag tsis muaj nqis me ntsis ntxiv lawm os. Ok, mas qhov hais tias global opinion no yog lawv hu ua Global Survey from Pew Research Center. Pew Research Center no yeej yog ib lub khoov kas nug neeg uas nrov thiab sawv daws paub thiab sawv daws qhuas na. Mas nws yeej sau hais tias Pew found that more country, muaj ntau lub teb chaws na, puas yog no, feel positive about China, lawv hub xwb hais tias yog Suav, piav txog Suav no ces lawv muab khab nees xiam lab dam npuaj rau, rather than America, America ces tau yog 1 mus txog 10 no ces yog Suav tau 9 ces America tau 8 xwb no. Ces Suav nam nab lawm, Suav ntaus thawj hlo lawm no na. Qhov xub thaij lawv kuj los xab lub mas lawv xab lub hais tias the US and China are increasingly, hais li ntawd no ces nkawd ob lub teb chaws no nkawd yeej sib tw, sib tw muaj txhua yam ntau yam sib tw na nyob rau lub ntiaj teb no ces tam sim no cov teb chaws txom nyem sawv daws los qhuas Suav, tsa Suav tw ntxiab ua lag luam nrog Suav, siv Suav cov nyiaj lawm no na. Qhov no yog qhov Amelikas tsis xav paub tsis xav pom thiab tsis xav hnov li os. Tiam sis mas qhov tseeb nyob ntawm qhov tseeb thiab neeg nyob ntiaj teb no lawv yog tus ua Amelikas ntxias tsis tau, coj tsis laib, dag tsis tau lawv lawm thiab ne, rau qhov lawv ntse lawm ne. Ok. Number peb no piav me ntsis txog Amelikas thiab Russia. Nyob rau ntawm Amelikas thiab Russia no ces lawv kuj sau hais tias US senator unveil a sweeping Russian sanction no bill and naming India among the other nation for possible tariffs. Txhais tias qhov uas lawv daim bill lawv xa mus phaj nyob rau xab phas no, cov xab phas phub thees nyob rau hauv xab phas siab na, yog no na, nyob rau hauv US Senate no, ces lawv kuj yog cov phaj tsab cai no tab sis mas lawv kuj muab India coj los mus tis npe nrog rau cov teb chaws uas lawv rau npe rau hais tias yog cov teb chaws no tsim nyog yuav raug nce se vim lawv ua lag luam nrog rau Russia, es Russia no mus tua mus txeeb mus nias tsam ntaus cuam nyob rau hauv Ukraine na no na. Ces npaj no nyob rau ntawm cov teb chaws ntawd lawv kuj teev tsib lub na. Lub thib ib ces yog Suav, lub thib ob yog India, Lub thib peb yog Slovakia, yog cov teb chaws nyob rau sab tawm Auv Kaas thiab os. Ces lub thib plaub ntawd no ces yog Hungary, lub thib tsib ces yog Azerbaijan. Ok, ces npaj no tos li Slovakia no, thaum twg lawv pov npav nyob hauv NATO thiab nyob rau hauv EU ntawd nws tsis pab Amelikas thiab sab hnub poob los lawv yog ib lub teb chaws ua lag luam nrog Russia. Hungary los yog ib lub teb chaws ua lag luam nrog Russia, tab sis tam sim no lawv twb muaj lab thab npas tshiab tiam sis Amelikas tseem teev lawv lub npe rau hauv thiab na. Ho Azerbaijan no mas Amelikas yeej tau siv lawv qhov av thiab lawv tshav dav hlau tua rog ntaus cuam nyob hauv Afghanistan, thaum tsov rog Afghanistan, tab sis lawv kuj muab teem tsis pub ua lag luam nrog Russia yuav nce se rau thiab. Number plaub no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Ukraine raws li uas nim no lawv cov lawv hu gas road no na, nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj ib daim nees xwm phem muag roj thiab na. Ces muaj ib lub oo kas muag roj mas hu Urgent no na, Urgent no mas nws tsis sau U O, nws sau A os, nws sau A O G N T na. Mas lawv sau hais tias Urgent signed deal nrog rau cov teb chaws sab Europe thiab Ukraine, uas yog nws yuav coj Amelikas cov liquid, no, natural gas no coj mus muag rau cov teb chaws ntawd. Liquid natural gas los yog hais tias LNG no mas yog cov uas gas es peb ua rau tawm ua noj lawv muab muag nyob rau tej lub kas tham li peb mus yuav los ntawd na. Nws yog cov ntawd na. Ces npaj no qhov ntawd nws tuaj mus tau qhov deal ntawd no ces yog nws tau tuaj yuav nyob rau ntawm teb chaws Amelikas no nram lub lav Louisiana. Ces nws xa nrad mus ces nws xa mus rau hauv Ukraine, thiab tseem xa mus muag ntau rau ntau lub teb chaws nyob rau sab Europe ib yam nkaus thiab. Mas lawv kuj piav hais tias tam sim no Urgent no mas nws muaj phem no na, nws muaj phem no nws yuav los mus xaab cov xab tham thib na, lawv hu terminal no, yog cov chaw ntim roj tej ntawd na, uas yog nws yuav npaj ntim cov roj no coj los mus muag rau cov teb chaws Europe thiab Ukraine no. Ib xyoos twg no nws muag ntau txog 25 lab tuj na, rau qhov cov no actually nws yog volume tab sis mas lawv muag pem tuj thiab os. Ok, ces cov no ces thiaj li tias yuav muab export mus rau Ukraine thiab cov teb chaws Europe, rau qhov lub caij ntuj no yuav los ces lawv toob kas cov no thiab ne, rau qhov lawv yuav tsis tau pem Russia lawm tam sim no na. Ces number tsib no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Israel. Amelikas thiab Israel no ces lawv kuj sau hais tias peb Amelikas tus Vice President yawg JD Vance hais tias Israel campaign try to sway US opinion against Iran no, against Iran no ces txhais hais tias tam sim no mas raws li JD Vance hais mas Israel no los mus muaj kas khos xas nas ham xiam nyob hauv peb cov pej xeem Amelikas no, tsis hais Google, tsis hais Facebook, tsis hais TikTok, tsis hais Instagram tej no na, mas Israel them nyiaj ntau rau lawv kom lawv yeej meem los ua kom peb cov neeg Amelikas no mas tawm tsam Iran loj no na, lub diplomacy na. Ces cov khauj no nyuam qhuav muab sau tawm 7 hli ntuj mas thib 16 os. Mas JD Vance kuj hais li no thiab, JD Vance hais tias, well, JD Vance tus kheej kiag los yeej face vicious no na, personal attack over his diplomacy and outreach to end the current war, US-Iran war. Ces txhais hais tias JD Vance tus kheej kiag los yeej raug cov uas nim no neeg khos xas nas ham xiam kom Amelikas ntxub Iran ntawd na, ntxub JD Vance tus kheej thiab. Vim hais tias JD Vance number ib nws ua hauj lwm no mas nws hais tias his role in diplomatic outreach, ces nws mus tiv tauj cov teb chaws sab nraud kom pab los mus cheem thiab muab cov tsov rog Amelikas Iran no chim laj xeeb no na, los ces qhov no lawv ntxub nws rau nqe no no na. Nqe thib peb nws los xoom xwm lub tswv yim no mas nws tias the Israel government, ces lab thab npas Israel ntag os, mas nws tias try to influence the US public opinion no na, to oppose any Iran deal. Ces txhais tias lav thab npas Israel kiag yog tus muaj kas khos xas nas ham xiam phwj kom cov pej xeem Amelikas no na tsis txhob los mus xoom xwm lub tswv yim uas Trump thiab JD Vance lawv yuav xi xas nyas nrog Iran es kom muaj yus nyees li zaum tag 14 nqe ntawd no na. Number 6 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Canada raws li BBC sau na. Mas BBC sau hais tias muaj ntau tshaj 800 qhov toj roob hauv pes kub hnyiab nyob rau pem Canada thiab nyob rau Minnesota los muaj peb qho thiab no. Tab sis lawv kuj hais tias cov uas hluav taws kub hnyiab nyob Canada thiab Minnesota no muaj tej qhov mas ntshe yuav kub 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 txog thaum uas snow los mas nws thiaj tuag nws no na. Ces yog li ntawd tsis tau muaj uas leej twg yuav keb tau cov npa ham no. Ces lawv kuj piav ntxiv hais tias qhov no ces nws yuav muaj uas qhov npws nees no mas nws muaj air quality effect rau Minnesota, Wisconsin, Michigan, mus rau sab hnub tuaj ntawm Amelikas xws li sab New York pom sab tid tag nrho na. Ces lawv hais tias air quality alert mas tam sim no lawv yeej muab extend nyob rau sab tid tag nrho nyob rau tid lawm, tseem muab khab nyaim tuas nqis los rau sab qab teb nram no, xws li Chicago, lub nroog loj Chicago los yeej nyob rau hauv qhov chaw lawv hais tias huab cua phem no. Ces nej yeej pom yog lawv thaij duab tawm TV ces yeej muaj xim daj nrog no na. Mas lawv kuj hais tias tam sim no mas nws yeej muaj ntau no, nws tias large portion of Minnesota, puas yog no Michigan, Wisconsin, Illinois tej no ces yeej muaj npa ham tag nrho tib si. Cov huab cua uas tawm los thiab rau cov neeg ua pa ntawd mas lawv hais tias hazardous no mas txhais tau tias nyob rau lab dam ka das rau neeg lub haj kais na, los yog neeg ua pa rau cov no mas nws muaj npa ham. Rau peb nyob Amelikas teb no mas cov muaj ib txhia neeg nws kuj muaj khawb pob los nws kuj muaj hnoos los tej no ces tej pa phem tej cua phem no rau ces tab tom ua rau nws qhov a kas ntawd loj ntxiv no na. Mas yog leej twg thiaj li yog tus los mus thep thiab los ntsuas thiab paub hais tias cov huab cua uas yog pa taws pem Canada los no ka das rau neeg Amelikas no mas lawv hais tias by the US Air Quality Index Program. Amelikas teb no Amelikas yeej muaj ib qho khoos kas hu ua US Air Quality Index Program na, ces lawv los yog cov tshawb thiab cov los mus twam rau cov pej xeem Amelikas li no. Number 7 no los tham me ntsis txog rau ntawm uas Amelikas thiab Iran na. Nyob rau ntawm Amelikas thiab Iran mas nej yeej hnov hais tias lawv tua los mus tau rau hnub rau hmo no lawm. Ces yog li ntawd no ces faim Iran kuj muaj cov tawm los thiab lauj. Iran mas lawv sau hais tias Iran's military warn no na of an infrastructure and in the region will be the US na, warn of all US infrastructure in the region thiab cov no na yuav ua no under still blow up no na. Ces npaj no cov US carrier los tib yam nkaus no, cov nkoj loj ntawm Amelikas nyob rau hauv Bahrain cov no los yeej yog target rau Iran tag nrho tib si. Vim li cas no mas vim hais tias President Trump tau hais tias Trump lawv yuav tua Iran tej chaw nqus dej, tej fais fab tej no uas yog khoom ua rau pej xeem siv na. Ces yog li ntawd lawv tsis txaus siab ces lawv yuav xub tua Amelikas cov xav tham thib ntawd ua ntej no na. Mas Amelikas cov tub rog kuj ho hais li no thiab, the US military say that it had launched another wave of strike on Iran's, yeah, on Iran no. Ces txhais li tias tam sim no ces Amelikas yeej rov qab tua dua ib nthwv ib zaug ntxiv mus rau hauv lub teb chaws Iran muaj ntau ntau cov xav tham thib, tsis hais khaib thab ham radar los yog chaw uas tshav dav hlau pom tej no lawv tua tag nrho tib si, chaw tua coj luaj no na. Mas lawv kuj sau hais tias Iran cov media mas lawv report hais tias tau muaj explosive explosion no mas txhais tias nyob rau hauv teb chaws Iran ntawd lawv cov lam qhauj na, mas lawv qhauj hais tias muaj lab npawj tawg nyob rau ntawm qhov lawv hu ua Corn Island, pom mus nyob rau hauv Bandar Bandar Addis los yog nyob rau hauv Chambada, Chambaba no. Ces cov no yeej yog ib co huam moos tseem ceeb tab sis tseem yog nyob rau sab qab teb thiab sab hnub poob ntawm teb chaws Iran no, lawv kuj tsis tua sab hnub tuaj thiab tsis tua sab qaum teb ntawm teb chaws Iran thiab na. Hais txog Amelikas ces kuj yog hais tias lawv siab zoo kawg nkaus thiab os. Tiam sis fam Iran kuj yeej cog lus rau sawv daws hais tias lawv yeej yuav tua Amelikas cov interest nyob rau sab tas ves o kas uas yog Amelikas muaj ntau tshaj 10 lub xab tham thib thiab khaib thab ham nyob rau tid. Muaj ib co mas yog chaw teeb radar phwj ntes seb lawv muaj kam kheej vaim li cas hauv, muaj ib co yog tshav dav hlau, muaj ib co yeej yog khaib thab ham thab ham na. Ces Amelikas los yeej muaj tub rog nyob rau tid ntau txog tsib rau caum phav tus na. Kuv muab tham li no rau nej. Number 8 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Mexico. Raws li ABC News sau mas lawv sau li no, lawv sau hais tias los txog rau hnub 7 hli ntuj hnub 16 no no ces Amelikas tau muab ob lub koom haum tshiab nyob rau hauv teb chaws Mexico ntawd hu ua New Mexico Cartel no na. Ob lub no mas yog ob lub chaw muag yeeb muag tshuaj tshiab no. Thiab cov no mas lawv hais tseem tis ntxiv tias cov no yog foreign terrorist organization, ces yog cov koom haum tas pab thej uas xab khuam vun vais thiab xab kam koj kam laib rau Amelikas no na. Ces lub thib ib no mas lawv hu ua The Juarez no na, The Juarez Cartel no, lub no na. Ces lub ntawd ces yog lub Juarez Cartel. Lub thib ob no mas yog lub hu ua Los Viagra, li Viagra thiab tias Los Viagra yog lub thib ob na. Ces npaj no ob lub koom haum no no mas hais li ces lub Los Juarez no no ces cartel no mas yog ib lub nyob rau ntawm ciam teb Mexico thiab lub lav Texas no na. Ho lub hais tias Los Viagra no mas yog ib lub criminal, ib pab neeg criminal group no. Pab no mas nyob sab hnub poob ntawm lub teb chaws Mexico nyob rau hauv lub cav hu ua Michoacan los ntawd na. Ces yog li no lawv Meskas yeej tseem tsis tau cia teb chaws Mev dim yooj yim os. Number 9 no tham me ntsis mus txog rau ntawm Amelikas thiab Venezuela. Amelikas thiab Venezuela no mas nyob rau tim State Department na, lawv sau tias US Department of War na, nyob rau Amelikas lub Department of War no mas lawv sau tias US force continue to providing disaster relief assistance in Venezuela. Ces tam sim no peb cov koom thab Amelikas uas nyob rau nram lub USS San Antonio na thiab nws cov tub rog tseem faib khoom xab lwm pub rau cov neeg Venezuela uas raug phais tham mab xaj thaum lub 6 hli ntuj 24 tau muaj av qeeg ob teg nyob rau nrad na. Es muaj kev piam sij loj nyob ze ib cheeb tsam lub moos ej Caracas, Venezuela na. Mas lawv sau hais tias continue providing disaster relief no, ces yeej faib khoom xab lwm pub rau cov pej xeem nyob rau nrad. Ces yog rau cov people in Venezuela the affect by no na, yog no the two earthquakes in June 24, ces cov no yog cov raug av qeeg nyob rau ntawm lub 6 hli ntuj vas thib 24 ntawd puas yog. Ces tas no nws kuj hais tias tam sim no mas lawv kuj faib khoom xab lwm nyob rau nrad ces lawv kuj pom tau hais tias cov neeg uas toob kas kev pab ces yog cov thib ib yog cov nyob rau ntawm lub moos ej ib cheeb tsam Caracas, Venezuela ntawd, cov thib ob yog cov neeg nyob ze ntawm ntug hiav txwv ze thaj tsam av qeeg ntawd no na. Number 10 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Cuba na. Amelikas thiab Cuba no mas lawv kuj muaj ib daim nees xwm phim hu ua Anadolu Agency no na, mas lawv sau li no. Lawv sau hais tias China opposed to any US military action against Venezuela. Ces lawv los pab kaj hais tias Suav na, no mas Suav tsis txaus siab, Suav oppose no mas Suav qhav qhaab uas tsis pub Amelikas siv tub rog thiab siv koom thav Amelikas no tua Venezuela. Cov qhauj no tawm 7 hli ntuj vas thib 16 na. Mas lawv sau hais tias Beijing cite UN Charter, ces npaj no Suav hais tias UN daim charter yeej tsis pub ib lub teb chaws tua ib lub teb chaws, tsis pub Amelikas tua Cuba los ntawd. Number ob, nws urge the US puas yog no to end threatening against Cuba, ces txhais tau hais tias Suav yuav kom Amelikas no tso tseg qhov niaj hnub tso khab thawj tso hem thawj thiab hais tias yoj teg yim taw hais tias yuav tsum ua ub ua no rau Cuba li hais ntawd no na. Vim hais tias, vim li cas no mas nws tias after report no puas yog no of Pentagon is planning or icing on military operation against Venezuela. Lawv qab ntawm Suav pom hais tias nyob rau tim Pentagon ntawd na, mas lawv muaj phem thiab lawv tab tom los xaiv seb lawv yog lawv tua nram Cuba no lawv tus phem yog tus twg, leej tua qhov twg tuaj, siv dab tsi tua no na. Ces npaj no uas lawv kuj los hais ntxiv me ntsis ntawd hais tias qhov no mas yog Venezuela yog military action no, ces lawv kuj sau hais tias China strongly oppose any military action. Xub thaib ces Suav yeej tsis pub kom Amelikas muaj any military action against Cuba, tsis pub kom siv tub rog tua Cuba li. Pentagon txawm hais tias tam sim no no nws hais tias even Pentagon is examining the contingency plan na. Txawm hais tias tam sim no Pentagon no lawv los mus tshawb hais tias tus phem twg yog tus zoo yuav siv muab tso rau saum rooj no, no los Suav hais tias no, tsis pub nej tua Cuba no na. Tam sim no mas qhov nyuaj mas yog qhov tias nej peb sawv daws yeej hais tau tab sis tsis muaj leej twg cheem tau President Trump yog dab hau no, nws yog tus loj tus siab tus txawj tus ntse, tus muaj tshaj tus zoo tshaj muaj ris phom mos txwv ntau tshaj na na. Ces yog li ntawd leej twg thiaj yuav hais tau nws mloog mas kuv nug nej na. Number 11 no los nug lo lus hais tias Middle East crisis update. Los txog rau lub sij hawm ntawm 7 hli ntuj vas thib 16 no, xab phaj nyob rau hauv sab tas ves ob kas no kub npaum li cas zoo li cas qhia seb no. Mas qhov no mas kuv sau li no na, kuv sau hais tias uas nim no kuv sau mas kuv sau tias the US intensify no na. Ok, ces npaj no tam sim no ces hais tias nws intensify attack no on Iran no as Iran hit back. Ces txhais tias xya hnub no ces Amelikas rau siab ntso tua Iran, tab sis Iran kuj tsis yog pw mloog thiab, Iran kuj yuav tua tag zog rov qab tuaj thiab no na. Ok, tua tag zog rov qab tuaj thiab. Mas nws tua no nws tua rau qhov twg no mas nws tias Iran hit back on US interest in the Middle East no na. Ces txhais tias Iran no tau tua Amelikas cov xab tham thib nyob rau hauv sab tas ves ob kas, xws li lub tshav dav hlau loj yog lub nyob Kuwait lub ntawd yeej raug tua, Bahrain yeej raug tua, koom thab nab phab thib tsib, Qatar raug tua, Jordan raug tua, cov teb chaws no na, ces Saudi Arabia cov no tib si, United Emirates. Ok, ces yog li ntawd na, es kuv muab tham li no. Ces lawv hais tias 6 days tau rau hnub los no mas yeej tsuas yog tua thiab tua thiab tua xwb no. Ces faim uas Amelikas ces tua rau hauv Iran tas li xwb. Ces cov tsov rog no mas yeej yog nyuaj. Mas tam sim no lawv hais tias nws cast serious doubt about peace. Hais txog qhov hais tias JD Vance tham hais tias nws nrhiav kev keb npa nham ces li cas kom tsov rog Amelikas Iran tus no mas lawv hais tias seriously in doubt. Cov no lawv ntseeg tsis tau li lawm no na, ntshai yuav tsis kawj khawb no. Ces Iran mas nws tseem tua tej nkoj thiab nws strike ship thiab nws tua Amelikas nim no fleet number 5 nyob rau hauv Bahrain ntawd tib yam nkaus thiab. Ces yog li ntawd Iran yeej tsis pw mloog na, Iran tua tas zog ntxiv thiab na. Es peb mam li mloog seb lawv npaj 47 xyoo 50 xyoo no los ua tsov ua rog. Es yog li ntawd cov tsov rog no ho yuav xaus li cas, es kuv mam ntsib nej rov qab rau tag kis na. Nyob zoo nej sawv daws os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.